Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé zedún Rohingya refugee ókkol asó, onorálla aijja ekkán kúcir hóbor loi aiccí, hámica ocántir hóbor fúno. Te kúcir hóbor yián hoibar age diyan tinnán hotá clear goríbolla saidde. Ek lombor mazé video ibáre cúruttu dóra last foijjonto fúniba, A to Z furafuri hoóidde ki onorá ar dhoilla no buzíba. Dui lombor mazé video ibáre sirif Rohingya Reality TV Facebook ot adde YouTube ot fúniba de, honikka adá adi haçiyóre, mone hoódde endilla maincóre gumra goríbolla TikTok ot no loi zaiba, guñçaye no loi zaiba, adá diye no loi zaiba. Tin lombor mazé video ekká gorí lamba óit fare, kiyólla onoráre añí mesal di tofsiror sáñte hoiyúm, ze tará awam Rohingya ókkol asó, ítaralla hoóidde, ziín niki hozon gal morai asé, tuáñra no fúnile fariba, kiyólla ekká gorí fúniyóre ar fúinto no sóde ítara wa. Te hér. Te incállah añára sidá cúru gorim. Aijja tarík óilde 8 tarík February 2026, aijja din óilde roibar. Yiántu Malaysiar mazé uggúa parliamentary symposium óiye, Inglicor mazé hoóde, Molai zubanor mazé hoitó saidde hoilé symposium parliament hoó. Toi haré hoóde ar íbar mazé ki goré de yián onoráre añí hoi. Zibá niki parliamentary symposium hoóde asé, íbattú murad óilde, mani formal discussion ókkol goré, meeting ógera goré, zibáre organize goré de endilla Malaysia decór parliament e, especially agor zodi Malaysia decór problem ódden hoilé, óite fare ya, zibá goijjé de asé íba UNHCR or torfóttu goríle gorít fare, zattu goríbo goró hana buijjó né. Zibár mazé niki endilla parliament or leader ógera, baade expert ógera, endilla government official ógera, yar baade endilla aró dhoilla dhoilla organization or member ókkol ekku fúañti mili zuli ai baade important issue ókkol, mosola ókkolor babote hotábattá ókkol hoó, buijjó niya? Endilla simple zubanor mazé asanor sáte hoitó saidde hoilé parliamentary symposium hoóde íbar mazé uggúa meeting, ze meeting or mazé endilla dhoilla dhoilla problem ókkolor babote discuss goré, yar baade idea ógera share goré, yar baade dhoilla dhoilla solution ókkol endilla, dhoilla dhoilla law ókkolore improve goríbolla buli óre help goré, yar baade aró dhoilla dhoilla policy ógerar babote ítara discuss ógera goré. Aró hoitó saidde hoilé bout dhoilla asé, buijjó niya? Endilla iín uggúa mani bodda uggúa event or dhoilla hoilé hoi fariba, zibá mazé dhoilla dhoilla discuss ókkol goré de, parliament or member ókkol attend goré de, buijjó né? Yar baade endilla expert organization ógera iye endilla dhoilla dhoilla opinion ókkol de, buijjó né? Endilla important national, social issue ókkolor babote, buijjó né? Hoitó sailé lamba asé, barit hoiyé onorá. Toi ya onorá eçé fotor mazé dekó de, íba óilde Malaysia decór zibá niki Dewan Rakyat asé, Dewan Rakyat hoilé parliament or mazé zibá niki kurusi loiyóre muúntu boiyé de asé bodda wa, zibár muúntu zaiyóre endilla montiri ókkole, MP ókkole dhoilla dhoilla problem issue ókkolore share goré de asé, íba ettór fúttu hoiyé de iín hotá. Toi íbar nam onorá beci maincé zano de táibo, no zano de ítara zanibolla hoibolla saidde añí, íbar nam óilde, íbare izzotor sáñte hoóde Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul hoiyóre hoó. Toi title or mazé hoiyé de foila cúruttu endilla Malaysia decór mazé ziín niki pelarian ókkol asé, refugee ókkol asé, kúsusan highlight goijjé de zibá pelarian Rohingya asé, ítarare sóiyi kanuni toror uore endilla ham goittó dibolla, dui lombor or mazé sóiyi kanuni ítarare elóm hásil goittó dibolla buli óre mocuwara diyé, zibá niki parliamentary symposium goijjé de asé, íbar mazé en hoiyóre. Saiyó eçé yián title or mazé lekíye de mocuwara diyé en hoiyé de ham goittó adde elómolla buli óre mocuwara diyé de saiyó, faisala goijjé de no, faisala goijjé de uggúa hotá, mani mocuwara diyé de uggúa hotá alok. Yar baade aró íbar torfóttu hoódde, ítara ze program ma goijjé de asé, meeting ma goijjé de asé, íba gorónor erada moksús óilde, endilla zeggún niki mocuwarakat ókkol asé, yáni dhoilla dhoilla koum ókkol, public ókkol, Malaysia decíte manúic ókkol, ze zikká hoiba hoón hé bodhilla asé, ítarare úñciyar goríbolla, yadgari zanaibolla buli óre, táke endilla ítarar uore ziín pelarian ókkol asé de asé, ítarar uore hámdorodi zibá niki mehsús goré de asé íba gorá no foré fán. Agor zodi ítarare sóiyi kanuni ham goittó dedde no hoilé, ítara ham gorí faille, foicá hamai faille, ar ítara zodi beelómi ziín asé, ítara elóm hásil gorí faredde no hoilé, ítara, mani dhoilla bodhilla ítarar uore hámdorodi dahá no foribó. Ítara nizor problem or solution ziyán asé, yían ítara nize baze hásil gorí faribó. Ar zonottú ki gorá no foribó, ze honó kisimor hámdorodi dahá no foribó, thiañ foicá loi modot gorá no foribó. Buijjó niya? Te yar baade aró hoódde, ehón diyan di saden hoódde hoilé ham goríbar babote zibá niki moka asé, íba hoódde ehón beci óile beci zoruri óiye, important óiye, táke ítarar daily life zibá asé de asé, daily zindigi asé, ítarar family re fali fare fán ítara. Mani dhoilla borilla muckilator samana gora no fore fán. Ítara zodi sóiyi kanuni toror uore ham gorí faredde hoilé endilla honó kisimor e dhoilla borilla problemor samana gorá noforibó. Ar ziín niki Pelarian refugee ókkol asé de asé, ítara sirif UNHCR loiyóre acá gorí boi táke, yáto UNHCR or card loiyóre acá gorí boi táke, ítarattú ar oinno honó rasta nái. Buijjó niya? Yar baade aró hoódde, hoódde aró sáf gorí óre buzá zadde, agor zodi Pelarian refugee ókkolore sóiyi kanuni toror uore ham goittó ejazot dedde hoódde hoilé, yíanor zoriya hoódde Malaysia decór economyt, budgetor mazé mani ki óibo, bála óibo. Buijjó né? Dui lombor mazé endilla, zibá niki ítarar sihátor babote, hána finar babote, aró dhoilla borilla, dhoilla nam dóijje de asé eçé hóbor mazé, ín bekkúnolla buli ekkán bála solution óibo. Buijjó niya? Yar baade aró hoódde, zibá niki hoódde, symposium goijjé de asé, ibár asól murad óilde, mani moksud óilde, endilla Malaysia decór parliamentor mazé ziín niki ahali parliament member ókkol asé, buijjó niya? Yáni Malaysia decór dheñor rayat óile hoó parliamentor mazé ziín niki MP ókkole zaiyóre dhoilla borilla issue ókkolor babote hotá hoóde asé. Buijjó né? Ítarar suk kúlibolla buliyóre, mani ki nohó, Pelarian ókkolor mosola dhoilla borilla iínor babote hoóde hoó zar en hoiyóre hoiyé. Toi yar baade aró leikké de, endilla ziín niki Pelarian ókkolor dhoilla borilla mosolare hól goríbolla buliyóre Malaysia decór ziín niki kementerian ókkol asé, buijjó niya, endilla governmentor department honnín hoódde nohoilé, zibá niki Kementerian Dalam Negeri zibá asé, íba Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Pendidikan. Endilla tinnúa department ziín niki asé de asé, iínore highlight goijjé. Mani ítara mili zuliyóre iínor mosolare hól gora foribó en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Buijjó niya, onora kessú nobuzódde hoódde hoilé onorare añí arekká clear gorí, zibá niki Kementerian Dalam Negeri asé de asé, íba óilde Malaysia decór zibá niki Home Minister asé de asé, buijjó niya? Íbar department ar zibá niki Kementerian Sumber Manusia hoó de asé, íbare onora already buzó, zibá niki ham horos dhoilla borilla azza fazar babote goré. Ar zibá Kementerian Pendidikan hoó de, zibá niki Malaysia decór elómor babote department asé de asé, íba, ítara bekkúnor yá, buijjó niya? Toi yar baade aró hoiyé de, hoó de ehón soledde thaimor record motabe hoó de, data motabe, endilla 2 lak hañsa hañsi Pelarian ókkol hoó de Malaysia decór mazé asé. Óite fare hoó de ítarar jumla zibá asé de asé, íba 2 lakottú aró beci óit fare. Kiyólla hoilé endilla aró bout kessú Pelarian refugee ókkol asé, zetará aijjó foijjonto register no óiye onar andare, buijjó né? Zetará niki register óiye de asé, ítarar tadad sailé 2 lak hañsa hañsi óiye, te endilla register no de endilla aró beca beci asé, buijjó né? Etolla buliyóre endilla mumkin óite fare ziín niki Pelarian ókkol asé de asé, ítara endilla, ítara nizor decót zaibar mani moka ziyán asé de asé, yián beci hom dahá zar, especially zibá niki añára Rohingya koum así, buijjó niya? Kiyólla hoódde hoilé ziín niki Rohingya ókkol asé de asé, Rohingya koumore Bormar hókumote Malaysia decitta, Bormar decitta public citizen koum hísabe no gone de hísabe. Te hísabe Bormar decór mazé aró dhoilla borilla muckilor, ehón dhoilla borilla problem ókkol soledde onora dekór. Etolla buliyóre ziín niki Pelarian ókkol asé de asé, ítara zaibar decót wafes honó acá borosa dahá no zar. Yar baade aró hoiyé de, onora dekó de eçé Tan Sri Johari zibá asé, íba loiyóre dhákottu zibá asé, íba óilde Miss Lui, buijjó né, Malaysiar UNHCR or zibá niki uoror high zibá asé, íba eriya, buijjó né? Yar baade aró hoódde íbar torfóttu, Tan Sri Johari zibá asé, íbar torfóttu hoódde, te tair torfóttu hoiyé de Malaysiar mazé hoódde ziín hoódde Pelarian refugee ókkol asé de asé, ítarare zodi hoódde añára eddur mazé eri diya gorí óre nozor andaz gorí rakí de hoilé, zetará endilla honó elóm hásil gorí no fare de hoilé, ham gorí no fare de hoódde hoilé, ítarar zibá niki daily life asé, insaniyotor zibá niki uggwá hók asé, buijjó niya, ar zorurot asé, hána fina, gat, aramiyot, sehót dhoilla borilla, ar izzotor sáte zibá niki zindigi guzara asé de asé, íinor mazé sif foribó. Yáni asán zubanor mazé hoitó saidde hoilé, eri di rakí no faribó, eddur mazé nozor andaz goríyóre, ítarare sóiyi kanuni ham goittó don, elóm hásil goittó don, buijjó né? Ín goittó don hoódde hoilé ítara hána fina hái faribó, loi faribó, daily life zibá asé de asé, íba asán sáte guzari faribó. Yar baade aró hoiyé de ziín niki, te ziín Pelarian refugee ókkolor fuain suain ókkol asé de asé, ítara zodi elóm hásil gorí no fare de hoilé, bála torbiyot no fare de hoódde hoilé, ítarar ziyán niki future asé, mumor zindigi asé, yar baade ítarar zibá niki daily life asé, daily zindigi guzara de, íbar mazé dhoilla borilla bout kisimor problem ókkolor endilla mosola ókkolor mazé ítara forit fare. Étalla bóliyore ítarattú endilla elóm hásil gorí faron sa en hoiyóre yó íbar torfóttu endilla mocuwara diyé. Buijjó né, eçé saiyó báiyain ól, añárar koumoré hoilé ekkán buzá ar ekkán. E parliamentor mazé bóle Rohingya koumoré, mani ham goittó dibolla, elóm hásil goittó dibolla, giya folana fas goijjé, in goijjé, un goijjé gorí. In no, in mocuwara diyé de, bekkún eçé zedún hoidé asé, bekkún mocuwara diyé de. Haré diyé de, Malaysia decór ziín niki parliament member ókkol asé, MP ókkol asé, montori ókkol asé, ítararé íbar torfóttu mocuwara dedde. Ar yar baade duniyaré yó Malaysia decór ziín mosharakat koum ókkol, pablik ókkol asé, ítararé hoódde. Buijjó né, in Malaysiar media lekké de. Saiyó eçé abbar hoóidde dhoilla, buzíba aró dhoilla. Íbar torfóttu aró hoiyé de, endilla ítara zibá niki parliamentary symposium goijjé de asé, íbar mazé dhoilla bodhoilla mocuwara wagaira goijjé, buijjó né, endilla ítarar nozoriya zibá asé de asé, íba óite ín bekkúnoré dhoilla bodhoilla ziín niki hoiyé de asé eriya, óite fare endilla mumikká Malaysia decór ziín niki parliament asé de asé, parliamentor mazé endilla iínoré mumikká jari goríbolla bóliyore parliamentor mazé tulit fare, en hoiyóre yó hoiyé. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de, hóde same time or mazé, ehón soledde time or mazé, hóde Malaysia decór mazé yó hóde endilla beca beci hamola ókkolor zorurot zaga ba zaga dhoilla bodhoilla, mani Malaysia decór sector economy mazé. Te étalla bóliyore endilla hókumotor torfóttu no, yáni Malaysia decór governmentor torfóttu no, yíanor mazé báfa sinta gorón sa, táke ziín niki pelarian refugee ókkol asé de asé, ítararé doftor gorí loi baade endilla bála training wagaira diyóre ítararé mahir banaiyóre, buijjó né, táke Malaysia decór dhoilla bodhoilla sector economy ókkolor mazé sóiyi kanuni estemal gorí fare fán en hoiyóre íbar torfóttu. Yar baade aró torfóttu, aró íbar torfóttu hoiyé de, ziyán niki ekkán endilla íbar torfóttu mocuwara diyé de asé, yíanor zodi hóde diyan di saá de hoilé, duní mikká faida asé, yáni pelarian ókkolottu no faida asé, Malaysia decór hókumotor torfóttu no faida asé, yáni pelarian ókkole zodi sóiyi kanuni tor for endilla ham fadde hoilé, ham gorí faredde hoódde hoilé, ítara bála goríyore zindigi guzari faribó. Yar baade Malaysia decór mazé yó de zaga ba zagar mazé ziín niki hamola ókkolor zorurot asé de asé, hamola ókkol furafuri tákibo, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé. Te yar baade eçé íbar torfóttu zedún hotá hoiyé de asé, ínoré onoráre añí báiyain ól zeddúr fari eddúr, mani mesal diyóre hoibolla bóliyore kucíc goijjí de asé. Te acá gorí onorá buzí faijjó. Toi ziín niki onoráre añí zedún hoiyé de asé, íba parliamentary symposium goijjé de asé eçé Malaysiar UNHCR or torfóttu no Miss Lui aró endilla dhoilla bodhoilla Malaysiar parliament member ókkol aró bout dhoilla bout zagattu ítara accíl de asé, onorá fotór mazé dekó de ínoré siníba. Buijjó né? Toi eçé iín ítara dhoilla bodhoilla bohós ókkol goijjé de eçé íbar torfóttu ziín niki hoiyé de asé, iín Malaysia decór media mazé lekké diya, buijjó né? Te onoráre zanai, iín hoiyé de ziín niki asé, iín mocuwara diyé de bekkún, ki goijjé de no, faisala goijjé de no saiyó. Te báiyain ól, Malaysiar ze honó bála bura hóbor hámica onorálla loiyóre añí aiyí. Onorá zodi bála hóbor, sóiyi hóbor faito sóde hoódde hoilé, Rohingya Reality TV re Facebook ot follow gorí rakíba, YouTube or mazé subscribe gorí rakíba. Añí tulíbar sáñte sáñte tuáñr muúntu tuáñr Facebook ot, YouTube or mazé aiyé fán tuñí fúni faro fán. Buijjó né? Oinno zaga ba zaga maincé iínoré maincé download gorí loi zai baade dúka de maincóre, baçí gorí óre hoiyé de dhoilla, eçé loi za de ar dhoilla. Sur ókkole sur gorí de eriba, haya corom sára maincór hoóin de. Te haríkka nozor báiyain ól, eddúr, incállah dua háir goríba, oinno oinno hóbor hóbor loi aizaibo. Assalamu alaikum.